Apakah kamu sering mengalami sesak nafas, nyeri dada, asma, atau jantung berdebar? Gejala-gejala ini biasanya terjadi karena adanya penyumbatan pada saluran pernafasan yang mengganggu sistem pernafasan. Kalau dibiarkan, kondisi ini bisa menjadi pemicu penyakit kronis loh. Atasi masalah ini dengan herbal Tibiba, solusi alami yang mengatasi batuk, sesak napas, dan gangguan pernafasan lainnya. Dengan kandungan herbal alami, herbal Tibiba membantu melancarkan pernafasan dan meningkatkan kesehatan paru-paru. Ratusan ribu orang sudah merasakan manfaatnya dan kembali sehat. Jangan tunggu lebih lama, segera cek out herbal Tibiba sekarang dan rasakan perbedaannya.